สบายดีเจริญพรของตนญาติโยมเพื่อนทั้งหลายที่อยู่ใน Facebook ก็ดีในมื้อนี้พระอาจารย์จะได้มาสนทนาเรื่องเกี่ยวกับความฮักในทางพระพุทธศาสนาก็ดีหรือความฮักทั้งโลกก็ดีมื้อนี้ก็มีคือเก่าเส้นคือเก่าเหมือนเดิมมีท่านหมออาลีมาจากสหรัฐอเมริกาเพิ่นจะมาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องความฮักเกี่ยวกับวัยหนุ่มว่าความฮักปัจจุบันนี้เป็นจังไดโดยเฉพาะวัยหนุ่มบางคนก็ผิดหวังเรื่องความฮักผิดวัยหนุ่มบางคนก็ลืมแม้แต่เฮาแต่งงานมาบางคนก็หย่าห่างกันไปฉะนั้นจะว่าในในมื้อนี้ท่านหมออาลีนี้จะได้ให้ความฮักเกี่ยวกับได้ให้ความรู้เกี่ยวกับความฮักว่าเป็นจังไดในปัจจุบันนี้ Good morning my friends Today I have conversation with Dr. Ali Karim. He's from USA. Today we are talking about love. What is love? What is meaning of love? Some people have problems about love in nowadays. Some people they are broken heart. So okay, today Ali Karim will answer you how to love, how to know true love. Like this. Okay, please. Hello, everyone. If you've seen these before, you know I'm Ali from America. I'm a doctor in Washington, D.C. And we've talked about health and humanity and some other topics. But love is probably the most important topic in this world. You know, without love, humanity would not exist. You know, without love, we wouldn't care about the health of others. We wouldn't care about religion. We wouldn't care about any other topic if love did not exist. And love is the topic that hurts people and helps people. It causes wars. It builds countries. It creates the best stories and the best books and art that you see in museums and art that you see in the way that a temple is built and how beautiful the design is and how beautiful the architecture is. So love is everything. It's all around you. But to me, love means a lot. You know, love to me, I've been heartbroken. Larry. I've broken hearts. Broken heart. I've been on both sides. And it hurts, you know, but at the end of the day, what's important is that you remember that love will always happen again. If you're heartbroken, if you think that there never is another day, there will always be another day. Because love is a cycle. You can translate that. ท่านหมอเพิ่นว่าความฮักนี้เนาะบ่มีเชื้อชาติศาสนาความฮักนี้สามารถสร้างอันใดอันหนึ่งเป็นสิ่งตัวมโหฬารได้สามารถสร้างประเทศชาติสามารถสร้างอันอื่นได้อันนี้คือท่านหมอเพิ่นว่าจังซี่เนาะthe next จะต่อไปเนี่ยจะถามว่าความหมายของความฮักนี่มีจังได๋แน่นะ What is the meaning of love? So love is the desire for people to feel attached to someone or something, to feel like they are important. Okay? To feel like there's something they care about, that there's a meaning to their life and there's a meaning to someone else's life who loves them back. If you have no meaning in life, then you wonder, why am I even living in the first place? And love gives you meaning. Love tells you, okay, I can wake up tomorrow because of my child. I can come home because of my dog. I can go see my wife. I can take her out and I can forget about my job and I can forget about my stress and I can forget about why I don't understand my religion and all these other concepts. Because at the end of the day, love makes you feel better about why you're even breathing or living in the first place. ท่านหมอเพิ่นว่าความหมายของความฮักแท้ๆจริงก็คือมาจากความต้องการถ้าว่าเฮาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่เฮาก็ต้องมีความฮักที่สองมานี่ถ้าว่าเฮามีความฮักแล้วโดยเฉพาะที่เฮามีลูกมีเมียแล้วเฮาก็ต้องการความดูแลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นจะว่าความฮักนี้เนาะเพิ่นให้ความหมายว่าความฮักแท้ๆจริงนี่ก็คือขอให้เฮานี่
มีความต้องการสิ่งนั้นก็คือมันจะเกี่ยวกับทั้งความต้องการทั้ง sexual pleasure right sensual desire ก็คือว่าความต้องการทางเพศก็ดีแต่ว่าความหมายแท้จริงก็คือความจงรักภักดีหรือว่าคือความจงนั้น what is the can you give a definition of love I can. This one might take a minute. Okay, I'll try to say it as fast as I can. Okay, there's two kinds of love in this world. Okay, there's selfish love and there's selfless love. Okay, selfish love is what we know where we see a woman and we think she's attractive, or we see a man and he looks really handsome and we think we want to be with that person. We want to have a family with that person. We want to have kids. We want to have a home. We want to have this. Selfish love allows the world to continue. Without selfish love, we would not reproduce as a species. We would not continue through generations and centuries and millennia. Selfish love allows us to continue in this world. But selfless love is a different kind of love. Selfish love first. Selfish love, okay, where we need something back. We want something back. And then selfless love is the love where we don't want anything back. The people like Gandhi, Martin Luther King, Jesus, Moses, the religious people and the good people in this world, the real leaders of this world, they are the ones who mastered, like Buddha, they mastered selfless love, where they lived for the happiness of other people. They said that I don't need you to hug me, I don't need you to kiss me, I don't need you to say I love you. As long as you are better, as long as you are happy, as long as you have food and you understand this world and you understand your religion and you are treating other people good, then I am happy. So there's two kinds of love in this world. ความฮักความจำกัดความหมายคำว่าความฮักนี้ก็มี2อย่างหนึ่งก็คือความฮัก selfish love first the second selfless love you don't care about yourself ความฮักที่ทำอิฐนี่เป็นความฮักที่เห็นแก่ตัวก็คือว่าเขาต้องการสิ่งใดมา selfish love we need everything back ต้องการเห็นแก่ตัวคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นของเฮา to be ourselves to be ours ต้องการเป็นของเฮาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยร่วมมาเป็นของเฮาแต่ความฮักของตัวที่2นี้ความฮักแบบคำว่าแบบเป็นสกุล is like the universal love ตัวอย่างว่ามหาตมะคันธี yes another readers นั่นเนี่ยตัวอย่างว่ามหาตมะคันธีเรา Luther Kings ความฮักเพื่อประชาชนหรือว่าเยซูเป็นอะไรบุตรข้อที่2นี่ความปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข even we are happy but we wish them to be happy right exactly our happiness and selfless love people like the Abbott depends on the happiness of others if other people are happy we are happy the conflicts that you see in this world like war power countries against other countries or religions against other religions are the result of selfish love. They're the result of people thinking that only I matter, only me. I want to be happy. He doesn't matter, she doesn't matter. The conflicts you see in this world are when people start to think about themselves. But the minute that you start to think for others, that you start to think that, wait, those people are more important than me. That's when you give to those people selflessly. You give everything you have. You give your love, you give your heart, you give your mind, you give your soul, you give your education. You give everything you have to those people, and they give you 1,000,000 times back. So when I left America, I left everything. I left my clothes, I left my house, I left my dog, I left my job, I left my money, I left my car, I left my family, my friends, my everything. And people are like, how are you going to survive? How are you going to do this? But the way that this has been easy for me
is that I give selfless love to people in every country, to the abbot, to his novices, to his monks. In the 13 countries I've been to, I've given selfless love to people. And I stay here with the abbot, teaching, you know, loving. This isn't even hard, because I'm giving and I'm getting back. เพราะฉะนั้นจะว่าเพิ่นจะให้ความหมายความฮักนี้ก็คือว่าถ้าความฮักโดยเฉพาะคู่มือที่สงครามที่เกิดขึ้นก็ดีสงครามที่conflict war is like the selfish love ก็คือว่าคู่มือนี่จะเฮาจะใจแยกบ่ได้ว่าความฮักของเฮาเป็นจังไดโดยเฉพาะที่เฮาเห็นสงครามคือว่าเฮาดีที่สุด we are the best right we can make the war yeah no one I cannot love another country like we I love I'm better than yeah you better เพราะฉะนั้นจะว่าความฮักตัวที่1นี่นะเป็นความฮักที่เห็นแก่ตัวโดยเฉพาะสงครามที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ก็ดีหรือว่าเฮ็ดให้สังคมที่บ่สงบสุขก็ดีเป็นความฮักที่เห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นจะว่าเพิ่นว่าจะให้เป็นความฮักthe second we call the selfish Selfless love. selfless love นี่ก็คือว่าความฮักที่บ่มีพรมแดน is there no bordering love like this ความฮักที่บ่มีพรมแดนก็คือว่าฮักประเทศชาติฮักบ้านเมืองฮักหมู่คู่ฮัก even we love human beings yeah human beings ก็คือว่าเขาฮักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน even they are another religions Muslim Christianity Buddhist another right Whoever they are, whatever they believe, we love them because they're human. They're like us. เพราะฉะนั้นจะว่าสิ่งที่2นี่ขอให้เฮาเข้าใจว่าความฮักของเฮานี่ขอให้เพื่อให้ผ่านไปถึงมวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงfor example like the Buddha yeah he always teaches to the other people because the people they get suffering yeah. เพราะฉะนั้นจะว่าความฮักตัวที่2นี่เป็นความฮักที่บ่ได้เห็นแก่ตัวคือว่าเป็นความฮักที่ว่าเสมอภาคมีให้แก่ทุกคนอันนี้เนาะ I would like to ask you จะถามเพิ่นอีกครั้งว่า what is the truth of love ความฮักที่แท้จริงแม่นหยังบัดนี้ท่านหมอเพิ่นสิตอบความฮักที่แท้จริง what is the truth of love I don't know if I'm qualified to answer that question. That's a big question, and I'm not an expert, you know, but for me, in my opinion, okay, the truth of love is that love is the truth. Switch that sentence. Love is the truth. They say God is giving. Okay, in every religion, in Christianity, Buddhism, Islam, Hinduism, Sikhism, Judaism, whatever you can think of, they say God is giving. But you know what? Giving is God. God is giving is God. Giving is God. Love is not truth. Love is not truth. Truth is love. Truth is love. And if truth is love, then love is truth. Right? It's kind of a big concept. But if you give love, you will get love 1,000,000 times back. It's when you take love, when you ask for love, when you need love, you're not going to get it. It's when you give it from your heart, when you feel it inside your heart, when you feel the need to give and the desire to help. You see a homeless person on the street, and you sit next to them and you ask them their name. You don't just walk by. Okay? Or when you see somebody from another religion that people are treating bad, and you go to them and say, we are the same. That is love. Okay? And for those people that are heartbroken because a guy left you, or a girl left you, or something like that, it's okay. Okay? The way to get over that is don't cry about it. It's okay to cry. It's okay to be sad. You know, I get sad too. I'm human. But the most important thing is that when you're hurt, go give to somebody else. Go help someone else. Go talk to somebody who has less than you have. Go volunteer somewhere. Go do something nice for your mom, or your dad, or your brother, or your sister, or someone else, or your coworker. And you will start to feel the love again. It's when you give
that you start to feel the love. Yeah. So love is the truth. Give it and you will receive. เพิ่นว่าความฮักที่แท้จริงในความหมายของเพิ่นคือว่าความฮักคือความจริงความจริงคือความฮักtrue is love love is true right Correct. เพราะฉะนั้นจะว่าความฮักที่แท้จริงนี่คืออยู่ในความจริง we live in true right in true we live truly so okay ความฮักที่แท้จริงก็คือความจริงคือความฮักความฮักคือความจริงอันนี้เนาะ like for example God is giving is God Correct ก็คือว่าพระเจ้าคือการให้คือพระเจ้าก็เช่นเดียวกันพระอาจารย์ฟังยังงงอยู่เด้อ เพราะฉะนั้นจะว่าขอให้ฝากเอาตัวนี้โยมว่าความฮักที่แท้จริงคืออยู่ในความจริงเฮาจงอย่าละเมอเฟ้อฝัน some people they I would like to act you some people they get broken heart มีบางคนว่าอกหักแล้วจะเป็นจังได๋บัดนี้can you recommend them when they get broken heart เมื่อบางคนในผิดหวังอกหักในชีวิตจะเป็นจังได๋ what should they do เขาควรเฮ็ดจังได๋ Okay. Well, I gave part of the answer earlier, which was if you have a broken heart, just go and keep yourself occupied. Okay, go and do something. Whether it's maybe go exercise, maybe I don't know, go travel, maybe go do something different. Okay, but the bottom line is that give love to something else. Okay, either you're giving love to another person by helping or volunteering. Maybe you're working more, so you're giving love to the people at work and you're giving love to the society. Maybe you're traveling and giving love to people outside. So there's different ways that you can occupy yourself when you have a broken heart. But the most important thing is don't sit at home alone. Okay? Don't focus too much on what's happening. Okay? Because when you start to focus too much on what's happened to you and why did that person say that about me? Why did that person think that? Why did they leave me? It's not everybody has to be in love with everybody, okay? Yeah. You know, there's 8 billion people in this world. You're not going to love 7.9 billion people in this world. That's just not possible. They're not going to love you. There might be one person for you. It may not work. There may be one other person for you. But it is what it is. There's many people in this world, okay? And life goes on, okay? อันนี้ขอฝากให้แก่ผู้ที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาวก็ดีหรือว่าผู้ที่มีอกหักหรือมีความผิดหวังอกหักในชีวิตก็ดีเพราะว่าอยากให้ทุกคนว่าถ้าว่าเพิ่นแนะนำเนาะท่านหมออลีแนะนำ if you get broken heart ก็คือว่าถ้าว่าเฮามีความผิดหวังในใจ we should do another activities like go travel give your love to something else คือว่าให้ความรักแก่คือสิ่งอื่นดีกว่าเนาะหรือไปเที่ยวบ่หรือว่าdon't stay home alone right? Yeah, you don't have to love a person. You can go love a sport. You can go love a place. You can love an object. เพราะฉะนั้นจะว่าถ้าไปผิดหวังเรื่องความรักนี่นะก็คือเพิ่นว่าแนะนำให้ไปเที่ยวหรือบ่ต้องอยู่ในเรือนคนเดียว don't think too much about it right. about it they get broken heart like my example is when I have a broken heart ท่านหมอเพิ่นก็เคยอกหักคือกัน I'll give you my example when I have a broken heart I travel I travel and I just see places and I give my love to other people. Yeah. That's who I am. Yeah. Okay. For you, it might be different. It doesn't have to be the same thing. เพราะฉะนั้นจะความหมายว่าถ้าว่าเฮาผิดหวังหรือว่าอกหักในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง but some I would like to ask you nowadays in Laos society when they get the married about when they get the baby one baby two baby they always depart to each other divorce they divorce divorce okay อาจารย์จะมีคำถามหนึ่งว่าถ้าวันนี้สังคมบ้านเฮาในส่วนหลายเนี่ยจะเห็นว่ามีลูก1ลูก2ในส่วนหลายจะมีการหย่าห่างกันนี่เฮาจะมีวิธีใดเนาะถ้าว่าท่านหมอเพิ่นมองในมุมมอง in American views in Laos society or for divorce on your view on divorce divorce like not okay. Okay divorce is okay I know divorce is more popular in Western cultures like America and Europe and some of these places. It's almost 50% of marriages are divorced over there.
because people are in their careers and stuff like that. Yeah. But I know in the third world countries like Laos and some of these places, it's still developing. Society is developing. You have more exposure to the rest of the world because of the internet and things like that, and Facebook and Instagram and some of this stuff. So now you're seeing more people. You have more options. But it's okay to get divorced. You know, you don't need to feel embarrassment. You don't need to feel shame. Okay? Society might talk. Okay? They might say that, look at that girl, look at that guy for getting divorced. But it's okay, because you don't want to stay unhappy for 30 years, 40 years with one person and say, I don't like who I'm married to, they're mean to me, they abuse me, they do this. That's not right, okay? You deserve your own happiness. Okay? You deserve to love whoever you want to love. Okay? Not forced love. Okay? I'll give you one example of mine. I was engaged to be married once. Okay? 2 months before the wedding, I stopped it. Okay? Because I realized that that's not who I love. Okay? And that's not, she doesn't love me. Okay? So if I had continued, I would have gotten divorced. And it's not okay in my culture either. But it's okay. It was the right decision. So my advice to you in Laos, if you have a child and you're thinking about divorce, it's okay. Do it. Because you don't want the child to have 10, 20 years of seeing you fight and being unhappy. Because that's not good for your child. Okay? We should live with child, right? Yes. ฉะนั้นแต่ว่ามี some people comment the cause of divorce from the we marry. It's like a joke. If we don't, if they didn't get married, they will not divorce. Yeah, so just do like me and don't get married. No, don't just get kidding. married. Just kidding. เพราะฉะนั้นแต่ว่าใครสนใจเนาะสมมุติไปหนุ่มไปสาวเนาะเพิ่นว่าอย่าไปใส่ใจในการแต่งงานหรือว่าบ่ต้องdon't get married, right? They will not. No, just some people fall in love. But remember to love others too. My only advice to you guys is fall in love, be happy, get married, have your kids. If you're not in love, get divorced. It's okay. Go fall in love again. But the one mistake people make in this world, and why we have wars and bad stuff happening, is because when people fall in love and they get married, they get comfortable. And when you get comfortable, you forget to care about the people around you. And when you just care about yourself, or your wife, or your kids, and you forget about the people around you, before you know it, the world becomes a bad place. So just continue to love everyone. Have selfish love and have selfless love. Have both in your life. เพราะฉะนั้นจะว่าเมื่อบางคนเขาก็ตกหลุมหักบางคนแล้วเขาก็ได้แต่งงาน แต่เวลาเขาแต่งงานก็จะลืมบางคนลืมฮอดหักคนรอบข้างลืมฮอดพ่อแม่ลืมฮอดพี่น้อง when they get fall in love they get married they forget some people allow them, right? Their parents, their friends, their true friend, right? Or just poor people or whoever that you can help. เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าว่าเขาแต่งงานก็ดีแล้วว่าถ้าเป็นกิจกรรมที่ว่าควรเฮาน่ะควรอยู่นำกันก็คือว่าเฮาจงฮักคนรอบข้างเฮาบางครั้งบางคราวเฮาบ่สามารถจะอยู่นำกันได้ we can live forever, right? We can love another. We can share our love. Nothing lasts forever. Nothing lasts. So when you're in love, appreciate that moment. Because nothing lasts forever. We all die. Flowers grow, flowers die. Love grows, love dies. Okay, so if you have divorce or you have death or something like that, that's natural. It's supposed to happen. So appreciate every single second that you have with that person you love or the people you love, because you won't get it back. เพราะฉะนั้นแต่ว่าเพิ่นบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนก็คือว่า
ต้นไม้เกิดขึ้นก็มีตายลงเมื่อเฮามีความรักก็แน่นอนบางครั้งบางคราวความรักเฮาจืดจาง when we love sometimes we dislove yeah เพราะฉะนั้นจะว่าเฮาจงมีสติ we in Buddhism when we love someone we have to mindfulness careful because there's some because the every mind had changes really often sometimes they love sometimes they dislove because the when they live to each other ก็คือในทางพระพุทธศาสนานั้นเวลาเขาหักไปก็ตามขอให้มีสติในการหักมีสติในการดำเนินชีวิตมีสติในการand you know some proverbs wherever is love wherever is suffering เพราะว่าที่ใดเพิ่นว่าในคำสุภาษิตบางคนคือเขาเรียนว่าที่ใดมีหักที่นั่นมีทุกข์ที่ใด whenever is love whenever is suffering the three roots of suffering in Buddhism anger attachment and ignorance and once you let go of these three you can achieve the Buddha state okay attachment or good attachment can be love but it can also be bad attachment because if you're always into the home and the wife and the child and this you forget about everything else and then you start suffering because that's all you're thinking about I have to do this for the demanding wife for the demanding husband or this or that so at the end of the day you have to realize that suffering can come with love but that's why you have to have selfish and selfless love if you love everybody else too no suffering zero suffering เพราะฉะนั้นแต่ว่าเพิ่นยังมีความรู้เกี่ยวกับในทางพระพุทธศาสนาออโตนิยมเพราะว่าความทุกข์ที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาคือเพิ่นเว้าเนาะความทุกข์ it is the real suffering in Buddhism it is from attachment ก็คือว่ามาจากอุปทานที่สองก็ anger and hatred ก็คือว่ามีความห้ายความโกรธนี่ก็เป็นความทุกข์แล้วก็มาจากความ delusion sometimes delusion คืออกุศลมูล3มันเองเนาะในทางพระพุทธศาสนาเนาะเพราะฉะนั้นจะว่าความรักในแท้จริงคือ if the real love the true love without the three rule right attachment ignorance and anger ก็คือว่าปราศจากความโลภความโกรธความหลงนั่นเองใน real love in Buddhism ก็คือเพราะฉะนั้นจะว่าออโตนิยมถ้าว่าเขามีความรักนี้ก็คือเขาปราศจากความสิ่ง3อย่างนี้เขาก็จะมีความสุขคือกันcan you give some people when they get broken heart they hang themselves they hang themselves so มีบางคนผิดหวังแต่เขาจะเห็นในสังคมปัจจุบันนี้จะไปแขนคอตายแขนคอตายว่าท่านหมอนี่มีวิธีทางออกเท่าใด do you have some method of who get broken heart to not hurt themselves That's a hard one. There's no easy answer to that. So I'm a doctor. And I've seen many people try to kill themselves, okay, in the hospital. And usually it's young people. Usually they're 22, 21, 25, like young, usually females, okay? Usually young women try to hurt themselves because a man said no. Or a man left them, or something happened. If they succeeded, I'm never going to see them because they're dead. They're gone. Okay, but I see them, we save them, we send them home. Okay, but then they have to be seen by someone because there's something wrong in here. Okay, it's not necessarily a bad thing. Okay, it doesn't mean they're crazy. It doesn't mean that they're a bad person. It just means that they're so hurt and they don't know how to deal with it, and there's no one there for them. So my number one advice when you're heartbroken and you're sad and you think that I can't go on anymore is go talk to someone. Anyone. เพิ่นว่าข้อทับอิฐนี่เมื่อเฮาผิดหวังสิแนะนำเด้อเมื่อเฮาผิดหวังเฮาจงไปร่วมกับบุคคลอื่นๆเฮาจงร่วมบุคคลอื่นๆนั่นน่ะคือเฮาจะเข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง Okay second number 1 number 2 Number 2 advice, don't do it. No. Number 2 advice is that, like I said earlier, just
go outside and get involved in something. Okay, whether it's religion, whether it's sports, whether it's something else, just take your feet, put one foot in front of the other, start walking. Okay, just doesn't matter what direction you're going, just walk somewhere. Okay, and before you know it, you will see something that you like. You will see, I don't know, you'll see a store, and you're like, I want to go shopping. I don't know, you'll see a basketball court, and you want to play basketball. Okay, you'll see something, and you will decide, wait a minute, I have something I can do right now. I don't need to go hurt myself. I don't need to injure myself. So go talk to people that care about you. Tell them everything. Who cares if they're not listening? Who cares if you think that they don't care? Just say it. Just let it out. Vomit those words out. Okay? And then go do something. เพราะว่าตัวที่สองนี่ถ้าว่าเฮาอกหักและผิดหวังแล้วเฮาจงออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปไกลๆเลยไปเล่นกีฬาบ่ไปพบหมู่พบคู่ก็คือค่ากับข้อที่หนึ่งและที่สำคัญที่สุดนี่เนาะขอให้เฮานี่อย่าทำลายตัวเองเพราะว่าdon't make hurt yourself don't hurt yourself don't hurt yourself ก็คือว่าบ่ทำลายตัวเอง because our life is the one life right ชีวิตมีหนึ่งครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นความผิดหวังความอกหักนี่นะเฮาบ่ต้องทำลายตัวเองมีบางคนที่ว่าเป็นวัยรุ่นบางคนนี่เมื่ออกหักเมื่ออกหักแล้วก็ทำลายตัวเองฆ่าตัวเองคือบางคนนี่แขนคอตายก็มีนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า it is the sadness when the people hang themselves เพราะฉะนั้นจะว่าเฮายังมีเฮาจงมองไปอื่นๆไปเบิ่งอื่นๆอย่างดีกว่านะเฮายังมีความสุขแล้วก็เบิ่งญาติพี่น้องเบิ่งหมู่คู่ดีกว่าเนาะ the third point I only have 2 points. Only 2 points. Go talk to someone and go do something. สุดท้าย can you give advice for teenagers who would like to love, who fall in love, who get broken heart in nowadays because the teenagers always they fall in love someone or some boys, some girl or some boys. Okay. Some people when they love 1 day or 2 days, they get broken heart. So okay, can you keep them? อาจารย์จะถามว่ามีความแนะนำจังได๋สำหรับวัยหนุ่มวัยสาวสมมุติว่าผู้ที่มีต้องการความรักว่าบางคนก็หลงรักบางคนก็รัก 2-3 มื้อแล้วผิดหวังแล้วเฮาจะเฮ็ดวิธีใดบัดนี้อาจารย์จะถามดร.อาลีนี่เพิ่นจะให้ความหมายหรือว่าความแนะนำเกี่ยวกับว่าคนที่วัยหนุ่มวัยสาวจะเป็นจังได๋เนาะ please Teenagers are like the hardest people in this world to talk to. And teenagers have so much hormones. You know, they just like, I love you. No, now I love you. No, now I love you. You know, so they love every day and they change their mind every day. And teenagers think that it's the end of the world if something goes wrong, if I'm not with this person, because their hormones are just so much. And they're stubborn. but this is all okay, right? Because we were all there. I was the same. You were probably the same. We were all. But when teenagers are in love, or teenagers have a broken heart, etc., it's important for the mother and the father to be involved. Okay? And in America, it's a little bit easier. In Laos, it's a little bit harder because the culture doesn't really support love as openly as some of the Western cultures. You know, you have arranged marriages and it's not really somewhere where you can just say, I love you in public. You know, it's not that easy. You get in trouble. So the society, it's actually the responsibility of the older generation to talk about love with their kids. Okay? To say, hey, it's okay that you love someone. I'm not angry at you. You know, it's not bad. I'm not going to punish you. It's okay. And it's okay if it doesn't work. Tomorrow there will be someone else. You'll be okay. Don't worry about it. But if the older generation says that love is bad, you're not allowed to love, don't think about love, you're a bad person for loving, then they're still going to do it. Because kids will always do what their parents say don't do. Anybody. Even an adult, if I tell him, don't do this, he will still do it. He tells me, I will still do it. Just because he said don't do it, you know? And kids are the same way.
So you can't say don't do it. You have to say, hey, let's talk about it. Tell me more. What's going on? And you'll be the person that they can talk to. Okay? And then they're going to feel a lot better. They're going to feel like it's not the end of the world. My mom understands. Yeah. My dad understands. They also had the same problem when they were young. They just don't talk about it. เพราะฉะนั้นแต่ว่าเพิ่นแนะนำว่าสมมุติว่าเป็นวัยหนุ่มวัยสาวที่เฮาต้องการความรักปัจจุบันนี้เฮาก็ต้องระมัดระวังหรือว่าฟังผู้ใหญ่แนะนำก่อน we have to listen to our parents right Right. เฮาต้องถึงว่าเฮาจะมีความรัก because the คือว่าความเจริญฮอร์โมนของเฮานี่ความเจริญวัย we because teenagers like the more hormone right Yeah. เพราะฉะนั้นจะว่าวัยหนุ่มวัยสาวของเฮานี่มีการเจริญเติบโตทางฮอร์โมนนี่ต้องการความรักหลายอย่างแต่สิ่งสำคัญที่สุดนี่ขอให้เฮานี่ฟังผู้ที่ปกครองก็ดีฟังผู้ที่แก่กว่าเฮาก็ดีว่าอย่าไปเฮ็ดสิ่งนั้นหรือว่าเฮ็ดสิ่งนั้นเนี่ยถ้าว่าเฮาฟังน้อยหนึ่งสักน้อยหนึ่งนี่เฮาก็จะมีความสุขในการดำเนินชีวิต I have some point of love love is the mean the love L lake of sorrows Okay. ความหักนี่เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งก็ได้ Lake of Sorrow ทะเลแห่งความโศกเศร้า Ocean of Tears Okay. Valley of Death Okay. and End of Life Okay. ความหักนี่คือมาจากตัว L นี่ Lake of ทะเลแห่งน้ำตาทะเลแห่งความโศกเศร้าทะเลแห่งความโศกเศร้าก็คือว่า Lake of Ocean ทะเลความโศกเศร้าที่สองมาทะเลแห่งน้ำตา Ocean of Tears วันนี้หุบเขาแห่งความตาย Valley of Death แต่ตัว E มาจากว่า End of Life It's true Yeah, that's very deep. That deep I like that. I'm gonna steal that. Yeah. That's mine now. Yeah and love is lake of sorrows Ocean of Tears Valley of Death and End of Life It's true Very true. Very true. เพราะฉะนั้นจะว่าความหักในโลก But ท่า I'm gonna add one thing. Just one thing. Yep Love does not end with the end of life. Yeah End of Life Remember I talked about the selfless love thing? Okay, and the selfish love thing? If you only have selfish love in your life, if you only care about a wife, kids, nothing else, Yeah love will end with the end of life and the end of their life. But if you have selfless love and you care about everybody around you, you help the poor person here, you go volunteer, you just smile at people. You just smile, you act nice, you laugh, you don't treat people bad, you treat people the way you're supposed to be treated, not because you want something from them, but because it's the right thing to do. If you do that, when your life ends, thousands and millions of people will remember you. Know you And your love will continue to live in their heart. You will live forever if you love everyone. เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าความหักนี่ขอให้เฮาเป็นความหักที่เป็นสากลก็คือว่าถึงแม้ว่าเฮาจะตายเฮาก็ยังประชาชนล้านกว่าคนหรือว่าหลายล้านคนที่รู้จักเฮาthey love you in their heart in their mind Everybody. Yeah everybody เพราะฉะนั้นจะว่าเฮาจงให้ความหักแก่สัตว์แก่มวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสร้างความหัก we can build our love true love for the human beings we can build our love for the society we can give true love our true love to the another people to another religions we like the loving kindness compassion sympathetic choice and inquiry deep amenity I'm gonna show them this. Yeah Okay. ท่านหมอเพิ่นจะแนะนำน้อยหนึ่งเนาะ Okay show you show back I think yeah Here you go, guys. yeah Humanity, we are all the same. yeah. Okay?
humanity or we are all the same Nobody's different. Treat everybody good. yeah Love everybody. เพราะฉะนั้นอยู่ในเสื้อของเพิ่นนี่ humanity we all the same มวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงคือกันหมด we like we talk about it in the first video life we talk about our life Right. yes we birth we old age Right. illness Right. and death and die ก็คือกันเนาะมวลมนุษย์ทุกอยู่เลยบ่ว่าศาสนาใดก็ตามคือกันหมดก็คือว่ามีเกิดมีแก่แล้วก็มีเจ็บมีตายอันนี้เป็นกฎสัจธรรมในทางพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นจะว่า I hope you Dr. Ali can you recommend can you show what did you do before we end of video Okay. no. Well, go here, guys. Right here. Okay, this is my page. Okay, it's my public page. Backpackingdoc.com is the website. Okay. Yeah. I'm traveling to hopefully every country in the world. Yeah. The whole world. Okay, to show people that all cultures, all people, all religions, all races, all colors, all genders, all sexuality, we are all the same. Yeah. Okay? So I would really appreciate if you guys follow along Yeah. so that more people can hear and see this. เพราะฉะนั้นขอฝากให้แก่ตัวนิยมเพื่อน Facebook ทั้งหลายว่าความหักของเฮานั้นขอให้เป็นความหักที่เป็นสากลขอให้ฮักเพื่อนมนุษย์ฮักเพื่อนฮักพี่น้องถ้าว่าสำหรับteenagers ถ้าว่าสำหรับวัยหนุ่มวัยสาวถ้าว่าเฮามีความฮักหรือถ้าว่าฮักผู้นั้นผู้นี้ก็เฮาก็เบิ่งเฮาจะฟังการเตือนของผู้ใหญ่เดี๋ยวนิดนึงหรือว่าเฮาควรฮัก what should we love what should they love what should who should not love like this we should be aware for teenagers เพราะฉะนั้นจะว่าขอให้เฮานั่นและสุดท้ายคือท่านดร.ท่านตม.อาลีนี่เพิ่นบอกว่า humanity we all the same ก็คือว่าทุกท่านทุกคนก็ขึ้นเดียวกัน yeah Okay. Love you guys. โอเคขอเจริญพรเอาตัวเนี่ยโยมขอสุขสบายดีขอให้มีความรักที่แท้จริง I wish you find the true love